Aji la khobor koi dibo poila ase, researchers khan pra study kura hisab te janibo parishe koa ase, kun khan chemo medicine khan, chemotherapy medicine khan loi ase, etu khan tu hoile long term te gan bia hobole bishi chances ase aro hoi ase ena koa ase. Bishi deri cancer survivors khan tu hoile gan bia hoi ena koa ase. Etu laga study tu hoile JAMA Oncology te publish kura laga ase enaka koi ase. Takhan pra study kura tu 14 years pra opor cancer survivors khan logote pra takhan etu study kuri sa laga ase koi. To 78% nishina manu khan tu hoile kun khan cancer survive kurishe, chemotherapy loina nohole chemo medicines khan loina, etu khan gan bia hoi jai enaka koi ase. Particularly cisplatin koina thakia, etu pra main etu gan ke effect kuri de enaka koi ase. Etu cisplatin tu hoile gan khan te trap kurina thaki jai, phasi kena thaki jai ena koa ase. Aro etu pra sensory cells hearing nimite bishi important ekta, etu ke bia kuri de enaka koi ase. Delhi High Court pra tu hoile CBI logote Delhi laga Chief Minister Arvind Kejriwal pra CBI pra taike kile thurishe, etu against te petition file kurishe koa ase. Etu la opor te CBI pra jawab dibi enaka Delhi High Court pra CBI logote mangi ase koi. July 17 te etu la matter opor te hunibo koa ase, hearing ase koa ase, etu time te jawab mangishe koa ase. Koa nishina Delhi la Chief Minister tu hoile bishi deri pra jail te rakhi ase, poila ED khan pra thurishe, Tihar jail te rakhishe, etu piche te olop din age te CBI khan pra thurishe. Delhi excise policy scam laga connection te pra. Hoile bi etia tak Delhi la Chief Minister pra galat kura laga proof nai, nohole evidence nai. Tai etia jail te thakile bi etu nimite Delhi la Chief Minister etia bi tai hi ase. North Korea Kim Jong la khan pra tu hoile jagale Monday te bishi khatarnak laga new tactical ballistic missile kuntu pra tu hoile 4.5 ton super large warhead bukhibole pare laga capable etu launch kuribole parishe koa ase, successfully launch kurishe ena koa ase. Matlab etu warhead tu hoile kuntu missile laga guli enaka moikhan bhabibole pare ase, rocket engine te pra mari kena kuntu missile dangor jai thake aro dur te jaina gire, aro giri kena etu missile tu hoile kiba ekta mati te nahole kiba te choishe koile phute. To etu missile laga guli enaka moikhan asani pra bujibole nimite bhabibole pare ase. Etu 4.5 ton nishina bukibole pare laga, etu nishina laga capable missile tu hoile test kuribole parishe koa ase. Etu tu hoile Western countries, particularly US la majot te aro South Korea la majot te bishi dushmani bia hoina aro tai majot te halat bia hoina jai time te khobor hunibole pari ase. Scientist khan pra koa ase, study kura hisab te janibo parishe koa ase, dunia laga blue ocean khan tu hoile green hoi jai ase koa ase. Nodi dangor dangor ocean khan tu blue thaki sabole, hoile bi green hoi jai ase koa ase bishi bhag. Etu tu hoile climate change hua nimite ase eneka koa ase main tu. The Food and Safety Department Authority of India, kuntu short pra FSSAI koi, FSSAI Karnataka pra tu hoile tahan laga state te pani puri test kuri saishe koa ase. Hoile bi 22% pani puri tu hoile contaminated thakishe koa ase aro standard ke fail hoishe koa ase. Etu Karnataka te nahoi, India sob te maximum bishi bhag koa ase, street te kuntu pani puri bikai, etu letera khan he ase. Contaminated matlab letera ase, sapha nai, standard nai, bemar hobole bishi chances ase, food poison hobole bishi chances ase. Aro thama thama hat bi na dholai kena, ki ki thama thama choi na, hat bijai bijai kena di thake. Etu nimite moikhan Nagaland te tu kunba jaga te Naga manu pra etu run kura sapha thakibo pari ase. Etu alag kotha, nahole non locals pra run kurile bi sapha manu kunba thakibo, apni khan janishe koile. Hoile bi pare tak ajikali tu hoile ready made pai. Etu nimite nijor ghor te pra banai na khabi, street laga bahar laga nakhabi. Bishi bhag tu hoile letera hi thake. BSF khan pra Pakistani ekjon ke Punjab laga border te pra morai dishe koa ase, aji Tuesday, aji phujur te. Etu tai border par kurina ahibole khojot kura nimite taike rukhabole warning dishe koa ase. Hoile bi namani kena aha nimite bunduk pra mari kena morai dishe eneka koi ase. Assam laga flood situation tu hoile aro bishi bia bia hi hoina jai ase ena koa ase. 19 districts te 6 lakh pra over manu ke affect hoina ase koa ase. Aro aji sham tak tu 45 manu murina ase koi. Etu barish na flood wala related pra Assam te 45 manu murina ase koi. Aro atta rivers khan, atta nodi khan tu hoile danger mark par kuri kena ase koa ase. Etu nishina continue barish kurishe koile aro Assam la halat tu bishi bia hole khobor hunibole pari ase. UNESCO pra dunia manu logote country leaders khan logote warning dina koa ase, by 2050 itia nishina hi jaishe koile 90% of earth's land tu hoile degraded hoi jabole pari ase koa ase. Matlab dunia te kiman mati ase, 90% nishina tu hoile etu mati laga quality bia hoi jabole koa ase. Etu mati laga halat tu ekdam bia hoi jabole ase ena koa ase. Etu pra biodiversity aro human life ke bishi khatra dibo ena ase. UNESCO toh hoile United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization koi, etu khan pra koi ase. Study kura hisab te janibo parishe koi ase, ultra processed food kha pra toh hoile moikhan laga lifespan khata kuri de koi ase, matlab umur khata kuri de koi ase. Aro etu ultra processed food, junk food kha pra toh hoile manu khan ke bishi morte kuri de aro alag alag bemar lagi de. Etu tu National Cancer Institute pra unpublished research kura la hisab te janibole pare laga ase, eneka koi ase. To etu ultra processed food toh hoile ki ki ase koile, moikhan aji aji etia etia kha laga almost sob toh hoile ultra processed food ase. Bread hoile bi, loaf kuntu moikhan khai thake, etu bi commercially produced kua ase. Nijor ekla banai na kha laga ase hoile bi commercially produced kuntu banai kena bishi mona rakhibole pare la etu khan thake, etu nishina khan kua ase. Aro breakfast laga cereals khan, cake khan, chips khan, biscuit khan, fries khan, jam khan, sauce, mayonnaise, aro commercially produced ice cream, aro protein packs, powders khan, peanut butter, soya chunk, tofu, frozen foods with additives kua ase. Aro commercially produced cheese, butter, paneer with additives, meat, plant-based meat, refined flour of cereals, millets, legumes, energy drinks, health drinks added to milk, beverages and fruit juices. Matlab, ready to eat laga snacks khan, chips, aro kishim kishim moikhan etia etia ready made banai na thake la kha laga, aro sugary drinks khan, soft drinks khan, kishim moikhan Coca-Cola, Pepsi, Coke, kishim kishim, aro instant noodles, soup, etu khan bi, frozen kurina rakhe laga cheese khan, aro pre-packed meals khan, fast food khan, burgers khan, pizza khan, fries foods khan, kishim kishim etu candies khan, sweets khan, aro processed meat khan, sausage khan nishina, hot dog khan nishina. Ultra processed food matlab toh hoile ki ki additives khan, chemicals khan thali kena kuntu bishi deri rakhi kena khabole pare laga, bishi deri rakhi laga ready made packing kurina thake khabole laga, etu khan kua ase. Etu sob toh hoile ultra processed food bhitor te ahi ase. Etu khan toh ekbar kha pra hapta te, mohina te ekbar duibar kha pra bemar lagibo, nahoile khata umur hoi jabo, ena nahoi. Hoile bi day to day life, hodai nahoile bishi etu nishina kha pra toh hoile khata umur hobole chances aro alag alag bemar lagibole chances ase koa tu study kura hisab te janibo parishe koi ase. Morgan Stanley khan pra koi ase, by 2040, 10 saal opor kobi, etia 2024 ase, etu majo te pra 8 million humanoid robot khan toh hoile exist kuribole nishina ase koi ase dunia te. Manu nishina thakia robot khan koi ase. Manu nishina kam kuribole para, etu nishina, aro features khan hoile bi manu nishina ase, apni noksa te bi dikhibole pare nishina. Etu nishina khan koi ase. 8 million toh hoile Indian numerical system te ahishe koile 80 lakhs koi ase. Etu nishina la khobor khan hunia time te manu khan bhoi bi khai thake, aro social media, WhatsApp khan te fake news khan bi bishi phelai thake, aro manu khan koi thake robot nahoile artificial intelligence pra dunia control kuribo, manu ke bi control kuribo, job bi sob tahan pra lui lobo, eneka. Hoile bi etu nishina nahoi. Dunia kiman advance jai ase, etu nimite moi apni ke koi di ase, apni khan bhoi khabole laga tu nai. Hoi, obviously, kunba job toh hoile, nahoile kunba industry te, kunba sector te toh hoile, etu robot, artificial intelligence pra hi bishi control lui lobo. Hoile bi still, etu khan bi manu pra control kuri ase, manu ke tahan pra control kuribole laga toh hoile, kobo napare ki laga zamana ahibo, hoile bi etia hisab te toh eneka toh chance nai. Out of control jabole dia nai koile. Hoile bi hoi, dunia la sobse thun manu Elon Musk pra bi koise, artificial intelligence toh bishi danger ase, etu control te rakhe nai koile nahobo, khatara ase dunia manu nimite bi koina. Hoile bi koa nishina etia bhoi khabole eneka toh nai, aro job sob tahan pra lui lobo eneka bi nahoi. Etu karne nijor ki te interest ase, mon dina kam kuribi, rasta tu pai jabo. Hoile bi dunia kiman advance ase, aro manu manually kuribole la de kina robot khan pra kuribole di ase, artificial intelligence khan pra kuribole di ase, etu koi di ase. Aji Uttar Pradesh laga Hathras te ekta bishi unfortunate incident hoise ase, kunu de 60 manu nishina murise ase, aro 100 pra opor manu jaga pai na ase koi. Aji sham tak moi etu report banai ta, etu pra bishi manu muria jaga pa hobole pare ase. Etu tu le religious laga ekta event de hoise ase. Bishi manu juja paju kura de stampede de manu muria koi ase. To tate ekta Ishwar laga, tahan laga Ishwar laga kotha koa manu eneka sermon dibole ahi thake. Etu kotha hunibole manu khan juji na ja tole 50,000 pra opor manu jama hoina ase koi. Tate iman manu nimite tayar thake na koi ase. To manu bishi hoi jaise, juja paju kura de manu muria etu koi ase. Recently etu la opor te India te bishi gorom gorom charcha kurise. Ekjon 17 years laga mota manu pra bishi mehanga la gari cholai na duijon manu ke morai dia piche te, nisha khai na cholai na morai dia piche te, etu piche te etu manu ke bi dhurise, aro tai laga baba, tai laga bura baba ke bi dhurise. Hoile bi etu bacha ke bi June te para bail di dishe koi ase, aro tai laga baba aro tai laga bura baba ke bi bail dishe eneka koi ase. Etu khan thun manu ase koa nishina, poila tu hoile tai laga baba, tai laga bura baba bi dhuribole thakia nai, tai bi jail te jabole thakia nai, hoile bi social media laga takat para olop jail te jaise hoile bi aro bi eneka olai ja laga khobor hunibole pari ase. Etu saal tu US presidential election bi ase aro UK laga general election bi ase. UK laga general election tu hoile 4th July te ase, aha kali porsong ase. Tate bi aro bi UK laga etia laga Prime Minister Rishi Sunak bi jai ase, aro apni khan noksa te dikhibo para tai logote dusra etu khan bi jai ase. Etu para bi Rishi Sunak hi olabo na, na dusra olabo, etia tak bishi gorom gorom jai ase, sabole la kotha ase. South Korean laga parents khan, South Korea laga baba ama khan para tu hoile tahan nijor ekla ghor nahoile cells khan jail nishina thake, eneka te lock kurina bohi ase ena koi ase. Etu tahan kile kuri ase koile, tahan laga bacha khan kun khan completely society te para isolated hoi jaise, etu khan ke communicate kuribole, etu khan ke kotha kuribole, aro etu khan ke kina kurina society te aro anibo, kina kurina tahan ke kotha kuribole bhal hobo, etu janibole training loi ase koi ase. Khali tahan jail te boina kuntu kha laga khilabole laga dorja nahoile ekta chinta nishina thaki, etu nishina te para kha laga hi ba laga hall banai na bi kunba tu hoile cells nishina te, cells bitor te bohi ase aro training loi ase koi ase. 5 lakh nishina Korean youths khan tu hoile completely isolated hoi jaise koi ase, society te para olai jaise tahan. Etu South Korea koi ase, Kim Jong la country nahoi na. Etu kile koise koile, tahan educational expectations thakia, kam laga, mental health issues like depression, anxiety, social relationships, kishim kishim bishi high expectation thake, etu ke tahan fulfill kuribole napare. Job laga, likha pura laga, competitive world ase, manu laga bacha ke compare kure baba ama khan para. Etu nishina bishi tahan logote pressure thake, etu napare nimite moikhan society te thakibole mon nai, eneka laga completely society te para exclude kuri loa koi ase. Kunba tu nijor room te para he bahar naolai kena bohi ja. Kunba tu eneka kiba nijor ekla ghor lobo, tate para bahar naolai. Aro baba ama khan ke bi kotha nakore, society manu ke kotha nakore, eneka completely isolated hoi jai kena ase 5 lakh nishina youths khan tu. Etu khan ke kina kurina aro society te anibo, kina kurina aro kotha kuribo? Etu etia tu poila bacha khan ke eneka baba ama khan para bishi pressure kurina, society laga pressure para eneka hobole dise. Etia tu baba ama khan bi kina kurina tahan ke aro anibo, baba ama khan bi same tahan nishina training loi ase ena koi ase. Dunia tu eneka bi ase, aro dunia la halat tu eneka biya biya hi hoina ja laga moikhan khobor hunibole pari ase. Aro bi aji bi Israeli army khan para Gaza te Hamas laga rocket launch te bi target kurina marishe eneka koi ase. Aro Iran para tu hoile promise kuri ase, Israel para Hezbollah ke attack kurishe koile Hezbollah ke tahan para protect kuribo koina, which means Israel aro Hezbollah taijon larai shuru kurile Iran bi milibo eneka laga koi ase. Aro Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu para tu hoile koi ase, Israeli army khan para Hamas ke eliminate kuribole, Hamas ke khotom kuribole baki te hi ase koi ase. Etia tu hoile olop homoi hi lagibo Hamas ke sapha kuribole aro Hamas ke khotom kuri dibole eneka koi ase. Aro aji bi Israeli army khan para Palestinians khan, Gazans khan, Khan Younis te thakia khan aro dusra cities khan, Rafah, Southern Gaza Strip, etu khan te thakia khan ke dusra jaga te jabi koina khidai ase koi ase. Etu karne public khan toh upai nathaki na polai ase koi ase. Hoile bi overnight jagale te bi strike kura te Khan Younis te nojon manu nishina morai dina ase koi ase. Israeli army khan para mass evacuation order dishe koi ase. Matlab public khan ete para olai jabi. Etu olai jabi koina etu khan bi olap khotom nakura age te para strike kura shuru hoise koi ase. Tate nojon manu bi mari dishe, bishi manu ke jakham pai dishe ena koi ase. Report hisab te koi ase, India para tu hoile tel lua tu petrol, diesel khan kutu moikhan use kuri ase. Etu crude oil loi poila tu etu filter kurina diesel, petrol kishim olai de. To Russia aro US logote para hi bishi loi ase koi ase. Poila Middle East logote para hi bishi loi thakishe koi ase. Saudi Arabia aro Iraq logote para. Hoile bi etia tu hoile Russia aro US logote para hi bishi loi ase ena koi ase. Aji la khobor iman tak thakishe. Moi bi next video te log kuribo. Apni sob manu bishi bishi kurina prarthana kurina thakibi. Aro moi nale nimite aro dunia nimite narukina prarthana kuri di thakibi. Kok nalem.